Nah, inilah suasana padi di sekitar Pasar 12 ini, ya, Desa Durian, Dusun 6, Kecamatan Pantai Labu. Ini pengaruh ya akibat ada angin kencang tadi malam dan banyak padi yang tumbang. Nah, ini sudah hampir matang semua, tapi ini tumbang. Ya, dengan berat hati Bang Lumban Gaul ini harus bekerja berat di pagi hari ini, Minggu 15 September 2024 ini. Ya, dia bekerja sendirian memberdirikan padi yang tumbang ini oleh angin yang kencang tadi malam. Nah, semoga ini hasilnya bisa bertahan bagus, tidak rusak. Semoga hasil akan diperoleh oleh Bang Lumban Gaul ini nantinya lebih banyak. Ya. Inilah suasana angin kencang yang membuat padi banyak yang tumbang. Nah, kita lihat lagi di sekitar sebelah seberangnya dari Bang Lumban Gaul ini padi masih muda sekali, ya, cukup banyak yang tumbang, ya. Tadi malam angin kencang, ya, hujan deras, ini berpengaruh pada padi yang masih muda sekali, tetapi kita melihat ini banyak yang tumbang. Ya, semoga Allah Subhanahu wa taala ini memberikan rezeki yang mudah bagi bapak petani yang memiliki sawah di lokasi ini. Semoga ini bisa diikat kembali dan buahnya tidak terpengaruh. Mudah-mudahan rezekinya akan berlimpah ruah kembali. Ya, ini masih muda sekali. Ya, sudah banyak yang tumbang. Allahu Akbar. Kekuasaan Allah semuanya. Nah, ini cukup. Nah, inilah suasana di pagi hari ini yang cerah. Namun para petani ini yang memiliki lahan di sini banyak padinya yang tumbang. Nah, ini masih muda sekali. Ya, bermacam masalah yang muncul bagi petani. Ya, mungkin harga pupuk yang mahal, mungkin yang sulit dijangkau oleh para petani harganya. Semoga akan mendapat perhatian bagi yang berkompeten melihat padi sawah masyarakat ini. Ya, di samping membeli pupuk dan pekerjaan untuk bisa menanam padi ini dengan baik, ya, itu akan memerlukan dana yang cukup besar. Sementara hasil gabah mungkin akan menurun atau masih berkurang. Nah, ini padi yang tumbang. Kita bergerak ke seberang. Nah, ini rumput yang banyak. Inilah masalah juga karena tak terjangkau oleh petani sawah ini. Ya, karena kekurangan air mungkin, ya, sehingga rumputnya berkejar dengan padinya, dan rumputnya boleh dikatakan lebih tinggi dari padinya dan lebih banyak dari padi yang ada. Nah, semoga ini akan membuahkan hasil yang banyak, berkah dari Allah Subhanahu wa taala. Ya.
Kita lihat sebelahnya Bang Gaul masih sendiri. Suasana panas cukup terik. Ya. Nah, itulah dulu Bapak Ibu, sahabatku, dimanapun berada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.